Sou, lo maache mer dat e bëssen anescht hei. Well dat elo alles hei absolut kee Sënn huet, wat Facebook betrëfft. Den Neil huet sech elo gewisen. Ech hei mol nach e Comment. Sou, elo sinn ech nach am gaang dat hei eriwwer op Facebook ze huelen. Sou. Also ass normalerweis meng Säit bei Youtube ass Shade Persatene. Mat deem Dénge fannt der mech bei Youtube. Sou, da fueren ech elo dës Säit hei virun. Villäicht kënnt och deen een deen aneren. Da misst elo kucken, ob ech, ob der do och kënnt matschwätzen, well wéi gesot, ech kréien et elo aneschters net méi hin. Ech wäert och en Déngen drop maachen, dass ech moi einfach direkt iwwert den, iwwert de Youtube ginn, well dat doten war elo mäin zweete Versuch bei, oder besser gesot mäin drëtte Versuch bei Facebook. Et geet net. An ech hunn, Facebook gëtt mer keng Informatioun, wéi een et maache kann, dass sech dee Buttek net ophänkt. Dat ass emol erëm wéi ëmmer. An dofir maachen ech et dann elo iwwert den, iwwert den Déngen, iwwert de YouTube Channel. Also fänken ech nach eng Kéier e bësselchen un an deem ganzen Déngen. Dat heescht, ech gräifen nach eng Kéier op, éischtens emol eppes, wat ech virdrun net gesot hunn, Besonnesch fir déi éischt Nuet sinn och vill Leit, déi maachen et virdrun. Et gi Saachen, déi ee scho kann als Virbereedung maachen. Esou gëtt et ganz oft bei de Rauhnächte, well et 12 Rauhnächte sinn, sinn der vill, déi huelen, schreiwen während, entweder während deenen 13, während deenen 12 Rauhnächte Wënsch op, déi meescht schreiwen se virdrun op a verbrennen all Dag an der Rauhnacht all Rauhnacht verbrennen se ee vun de Wënsch, an dee leschten, deen dräizéngten, deen huelen se mat, a wärend se déi aner Wënsch fräigelooss hunn an d'Universum, dass d'Universum sech soll drëm këmmeren, sou gëtt deen, dee leschte Wonsch, dee gëtt dann dee Moment dee Wonsch, wou ee sech wierklech selwer aktiv drëm këmmert, fir dass een, dass dee Wonsch sech erfëllt. Et sinn och Leit, wat ech ganz oft a laang gemeet hunn, dat ass iergend eng vun deenen Nueten, also wärend där Zäit sinn ech higaangen an ech hunn en Hexenzierkel geluet. En Hexenzierkel, dat ware pro Mount zwou Tarotkaarten. Dat war iwwregens an der Zäit, wou ech net mam Tarot an deem Mooss eens gi sinn. Dat heescht, et war eppes, wat extrem laangwiereg ass, wat hautzedaags vill méi einfach fir mech wier. An et kann een och fir all Raunuecht eng Koart dann dee Moment zéien, sou dass een um Enn dann déi 12 Koarten zesummen huet. All Raunacht huet fir sech eng speziell Bedeitung, e spezielle Schrëtt, dat heescht, sou dass déi ganz Rauhnächte an enger gewëssener Aart a Weis rituell sinn. A well all Rauhnacht och op e Mount ugeluet ass. Lo ginn et Saachen, déi kritt een net an deem engem Déngen, an deem engem Dag, an där enger Nuet geléist. An dofir kann et dann och flott si fir ze soen, okay, lo zum Beispill lo ass et, geet et ëm d'Lassloossen, also kann een och higoen an et kann een dann dee Moment de Januar gebrauchen, fir dat lasszeloossen, fir dat net lapidar an engem Dénge soll wëlle lasszeloossen. Ech hunn dee Fall, Dat heescht, mat Réckbléck op dëst Joer an als Réckbléck op wou mech dëst Joer higefouert huet, nämlech ganz wäit a meng Vergaangenheet bis zu menger Gebuert, si Saachen opkomm, déi elo lasszeloosse sinn. An ech maachen déi net haut an enger Rauhnacht, well do eng Virbereedung muss gemeet ginn. Dat heescht, do si Saache vun enger ganzer Welt, also vun engem ganze Liewe wou ech lasszeloossen hunn. Sou, ech kréien erëm Messagë, ma nach ëmmer déi aner Säit. Jo, dat mam Déngen, dat ass warscheinlech mam, dass de net kommentéiere kanns, dat ka ganz gutt dodranner leien, well et, well ech nach net genuch Leit hunn. Dat ass mengen ech de Problem un der Geschicht. Ech hunn emol zwar emol den Déngen opgemeet, den Live-Chat opgemeet, villäicht funktionéiert et elo. Wéi gesot, ech hunn elo mol Live-Chat opgemeet. Ech kucke mol, wat do nach iergendwéi dobäi steet. Wéi gesot, dat war elo mol nei Dénge, mee bon, dann ass et eben am Moment nach ouni Déngen. Ech probéieren, wéi gesot, ech muss elo all verschidden Systemer ausprobéieren, fir wat machbar ass. An, mee ech weess dann elo, dass, bon, ech sinn elo wierklech e bëssen um Enn vu menge Méiglechkeeten, well eben, wéi gesot, Facebook mech do zëmlech hänke léisst an ech an Tëschenzäit net méi weess, ech kann och keng 100.000 Programmer downloaden, fir datt ech iergendwou dee fannen, dee funktionéiert an där ganzer Geschicht. Ok, awer mol erëm zeréck zum Thema, fir déi Leit, déi dat herno och wëlle kucken, datt déi net andauernd ënnerbrach ginn. Dat heescht, ween haut sech mat dem Thema vun dem Lassloossen ausenanersetzt, dee kann och mat an den Déngen erabréngen, deen Aspekt mat erabrénge von wegen, dass mer eis elo net haut sollte stressen, fir, wéi soll ech soen, extrem elo iwwert de Knéi ze briechen, wat mer lasszeloossen hunn. Do ka ganz vill drunhänken. A wann een ufänkt, sech domatten ausenanerzesetzen, stellt ee vläicht fest, dass een, dass do méi derhannert hänkt, dass do Traumaen derhannert sinn. An ech wier wierklech, ech sinn ëmmer um Punkt, dass ech soen, Sidd Äech bewosst, dass Ritualer alles schéin a gutt ass, mee wann eng Therapie noutwendeg ass, da wennt Äech un Leit, déi therapeutesch mat Äech kënne schaffen. An dat heescht, loosst Äech do net an eng an eng Richtung dreiwen, soen ech emol, wou wou Der da sot, oh Ritual an dann ass déi Saach gemeet. Dofir huelt Iech do wierklech Zäit. Heiansdo seet een, oh dat sinn esou Topegkeeten, déi ee lassléisst, mee an engem Joer ka sech extrem vill usammelen. An op der anerer Säit ass et och esou, dass mär hunn nach e puer Deeg, bis dat Joer eriwwer ass. An et ass heiansdo besser, eréischt am Januar lasszeloossen, well ech hu leider ganz oft materlieft, dass Leit grad an deene leschten Deeg vum Joer dann nach eng schrecklech Erfahrung gemeet hunn a keng Méiglechkeet méi hate fir dat, insofern si haten d'Méiglechkeeten et opzeschafen, mee par rapport zu deem Rituellen ass dat dann iergendwou esou, wéi soll ech soen, ënnert den, ënnert den Dësch gefall dat Ganzt an da konnten se et net méi mat an hir, an hir Glawensrichtung oder esou mat integréieren dann dee Moment. Wéi ech gesot hu, bei mär ass et esou, ech hunn dëst Joer Saachen erausfonnt, déi bis a meng Kandheet, bis zu menger Gebuert gefouert hunn. Dat ass elo net iergendeppes, wat ech elo iwwer den elo haut maachen. Ech wäert dozou och e Cutting Cord Ritual maachen. Ech wäert deen och filmen, well ech si schonn dono gefrot ginn. Dat heescht, ech weess emol guer net, wéi dat genau am Däitsche genannt gëtt. Cutting Cord Ritualer sinn u sech mat zwou Käerze ginn déi gemeet, wou een eng Käerz fir sech hëlt, déi aner Käerz ganz oft fir en aneren, an datt een dann dee Moment déi zwou Käerze mat engem Dénge mat engem Fuedem verbënnt an déi zwou Käerzen ufänkt an déi kënnt iergendwéini un de Fuedem an da verbrennt de Fuedem mat. An och wéi e verbrennt, seet dann zimlech vill aus doriwwer, wat grad bei engem lass ass. Et kann een net nëmme versus eng Persoun maachen, zum Beispill wann een eng Trennung hanneru sech huet, mee och fir vu Glawenssätz lasszeloossen. An do gëtt et nach e ganze Pak Glawenssätz, déi ech effektiv aus där Zäit mat mer ronderëm droen an mat deenen ech elo honnertprozenteg opraume wëll a Plaz wëll maache fir dat, wat wierklech wichteg ass. Dat heescht, elo kënnt Der e bësse fir Iech selwer Iech Zäit huelen an e bëssen iwwer déi ganz Saach emol nodenken. Dat si villäicht elo kleng Saachen, wou Der sot, déi wëll ech elo lassloossen, einfach well et, ech soen elo mol, Topegkeete sinn. Net, dass déi elo net eescht ze huele sinn, mee vläicht mierkt Der selwer fir Iech bei verschiddene Saachen, Ah jo, ech kann dat elo mat mer erëmschleefen oder ech soen, hei dat ass elo de richtege Moment, fir dovunner lasszeloossen. Mir haten an der Tente Rouge e flotte klengen Dénge gemeet, e klengt Ritual mat enger Ficelle, wou ee Kniet dra gemeet huet, also net festzéien, mee einfach en duusse Knuet dra gemeet, von wegen, dat ass all Komplikatioun ass ëmmer esou e Knuet. An dann huet een herno erëm lass, dat heescht, huet ee wierklech dann doriwwer nogeduet an dann huet een herno erëm lass gemeet an et huet een e fräi gi souzesoen. Dat heescht mat engem klenge Saz, do kann sech dann och jiddwereen e bëssen aussiche wat en wat en wëll maachen. An dass herno, fir mech war et esou, dass de Fuedem herno erëm wéi eng glat Linn ass, wou een erëm am Flow ass dann dee Moment, am am Floss vum Liewen dann dee Moment ass. En anere schreift et villäicht op, dat ass eng vu menge Lieblingstechniken, a verbrennt en dann dee Moment. Där kënnt och mat enger Räucherung et ech soe mat zur Fënster eraus begleeden, ech sinn net esou fir d'Joen, mee eraus begleeden, fir et wierklech an d'Nuet eraus ze schécken an ze soen, ok, ech maachen elo do Plaz. Fir mech ass et och ëmmer esou dat Lassloossen, do huet ee ganz oft deen Déngen, datt ee weider doriwwer nodenkt, mee einfach fir Plaz fir Neies ze maachen, esou wéi ee raumt. Esou kann een dann och op déi Aart a Weis dann dee Moment sech op déi dee System Plaz schafen. An och wann dat elo hei net funktionéiert huet, mee villäicht huet deen een an deen aneren Loscht herno e bëssen an dem Déngen, an dem Post bei Facebook ze schreiwen, wat e selwer vun Iddien hat, wat e gemeet huet. Natierlech ëmmer am Raum, dass e sot, do muss elo kee sech, do muss keen e Seelenstriptease maachen, mee villäicht wou en déi Iddien hibruet huet, wat em dobäi opgefall ass. Dat heescht, heiansdo ass een amgaang eppes opzeschreiwen an da seet een, jo dat do kann ech och nach grad mat eraus begleeden. A vläicht huet deen een en den aneren eng flott Erfarung gemeet, mat där en eppes kann ufänken an déi en och mat eis deele wëll. Ech géif elo fir haut hei ophalen. Ech kucke mol, dass ech dat iergendwéi moar gedeichselt kréien mat engem Programm, wou een dat vläicht aneschters ka maachen. Wéi gesot, et wäert dann am Moment mol eng Live-Schaltung bleiwen. Villäicht eben, ech, wéi gesot, ech muss dat elo selwer nach kucken. Ech sinn elo liit sauer iwwer déi Geschicht mat Facebook. Mee bon, da loosse mer dat elo och lass a mir kucken do mol eng Léisung ze fannen, fir dass mer, och wann ech weider Live-Videoe wëll maachen a Live-Schaltunge wëll maachen, dass Der do natierlech aktiv kënnt matmaachen. A wann et hard op hard kënnt, da ginn et Zoom-Meetingen, well dat schéngt jo wierklech flott ze funktionéieren. Voilà, wéi ëmmer, schéinen Owend. Villäicht hutt der jo schonn eppes gemeet, villäicht maacht der et elo. Ech wënschen iech op jiddwer Fall nach e schéinen Owend, eng gutt Nuecht a soe bis muer.